nukmani bagwi belai se hambai. Tak to watwi bo suruat wngkha. Hwnkhe yang emne to boiragi dukano to chwng puilano naigra kha. Obono swkang chwng khlaiyano. Tei onno side o teibo tongkho, jemon romdi Nutun Bazar, Tirthomukh, ayang, ei, Durgaram Feeder, ayang rok kwbangma tongkho, khobor manbai sukya kho, haiphano omo swkang khobor manma ba, chwng obono no swkang romnai. Ang chesta khainai je khwnani bisingo no, CM program ni swkang ni bisingo no, obono power supply no stable narwknani bagwi. Hambai. Chini o jaga o, Boiragi Dukan Bazar, o jaga o current khuti prai soita twtwi damage, duita hwnkhe baikha, tei charta khe pura bend, tei watwi nobar kotor phaimani bagwi pura tar rok choi thangbaikha. Haini bagwi chwng chini department, Jotonbari ni electric department, chini SDO sir phaijak, chini borom gwnang, chini sir, Sachin Debbarma, bo phaikha, bo bo visit khaipaikha, chwng sahormani logi logi no bo phai sokpaikha. Hwnkhe chini manager bo tongo o jaga o, Rono Malakar, belai no borok, activities kaham chwng nugwi tongo je borokni samung ekdom perfect, anytime chwng nugo je jaga chwng sahorkha hwnkhe borok a jaga no, sogwio. Hwnkhe tini khud chini Boiragi Bazar, Korbuk sub division under chini main o jaga no current khuti duita bai thangkha. Hwnkhe tar rok bo chojak naikha, hwnkhe, chwng saka je buphang bo duita baijak tongo, hwnkhe chwng borokno request khlaikha, chwngno khwnani bisingo jate chwngno immediately chwngno o current khuti rwnani wngthung soita, hwnkhe tar rok swngwi rwnani wngthung. Karon tei kaisa o jaga mix khainani ang kisa muchungmani khe khwna chini oro CM bo phainani tongo chini Korbuk sub division o, jate, o hamya, o message thangyani bagwi ang borokno request khlaikha jate omo immediately wngna wngthung hwnwi. Hambai.